Канал Алимы Шамильского района представляет. Гьанже цо дагьабго жо бицине бокьун буго, гьел суннатал кӀал ккурав чиясда дандчӀвалел цо-цо хӀукмабазул, ну, хӀакъикъаталда халкъалда гьоркьо цо тӀубан бичӀчӀунгутӀиялъ мекъса гьарулел. ТӀоцебесеб иргаялда. ГӀемерав чиясе лъазе бокьараб жо букӀуна, суннатаб кӀалги ккун цадахъго кӀал бецӀизе бегьулищин абун, фаризаяб кӀалха, Рамазаналъул кӀал масалалъе. Ну, хӀакъикъаталда гӀалимзабазул ихтилаф буго гьеб суалалда жаниб. Руго гӀалимзаби жодуца абулел, кӀиялъего ният гьабунани цохӀого щвечӀого хутӀулила абун. Цинги руго гӀалимзаби жодуца абулел, масалалъе, Мугъни МухӀтаж тӀехьалда Ал-ХатӀиб Ширбинияс хъвалеб буго. Гъоб кӀал ккураб къоялъ, суннатаб кӀал кквезе, суннаталъун бугеб къоялъ, цадахъго Рамазаналъулги бецӀизе ният гьабунани, яги бокьараб назру гьабураб кӀал букӀана бецӀизе, жинца фаризаяб, фарзлъун лъугьарабха кквезе назру гьабиялъ, яги гъоб кӀал букӀа бецӀизе бугеб. Цинги гъоб суннатаб кӀал кквезе суннатаб къоялъ дандеги ккезабун, гъоб къоялъ кӀалги бецӀанани, цинги Аллагьасул рахӀму цӀоб гӀатӀида бугелъул цӀакъго хьул бугила гъосе кӀиябго щвезе абун. Цинги гьединго ФатхӀул МугӀин тӀехьалдаги хъвалеб буго, бищунго къваригӀараб жо бугила гъоб кӀал кквезе суннаталъун бихьизабураб къоялъ кӀал ккураллъун вукӀин. Кин ккуниги. Фаризаяб кӀал Рамазаналъул бецӀулеб бугони, масалалъе, гьалъул мисал бугила хъвалеб буго. Доб мажгиталъулъ лъугьарав чиясул мисал. Мажгиталъулъ щвараб мехалъ, жинца фаризаяб бецӀизе бугеб как бецӀананиги, гъосие гъоб фаризаяб бецӀараб какги щола гъосие, гъолъ жаниб бачунила тахӀиятги. Элцинги кӀиябго гъосие щолила. Бищун аслияб жо бугила гъоб къоялъ кӀал ккураллъун вукӀин абун гьединги хъвалеб буго. Гьел хӀасил гьабун, гьадин абулел гӀалимзаби ругелъул, жодуца нилъеца цинги кӀал бецӀизе бугев чияс бецӀизеги ният гьабун, иншааллагь, гъоб къоялъулги суннатаб къоялъул кириги цадахъ хӀасуллъизе рес буго. ХӀасуллъизабула хьул буго. Гьанже хадусебги хӀукму гьаб суннатаб кӀал фаризаяб гьечӀелъулха, бокьараб къоялъ биххизе бегьулищ гьаб, бокьараб мехалъ биччазе бегьулищин суал бачӀуна, бегьула биччазе. Цо гӀузруго, гӀиллаго гьечӀого биччазе карагьатаб бугонаниги биччазе бегьула, тӀадаб жо гурелъулха. Амма гӀузру бугонани биччазе бегьи гуребги, жеги биччазе суннатабцин буго. Кинаб къагӀидаялъ? Масалалъе, мун щун вуго пуланав чиясул рокъове гьоболлъухъ. Гъо рукъалъул бетӀергьан, хазяин кӀал ккун вуго. Гьав рукъалъул бетӀергьанасе, кӀал ккурав рукъалъул бетӀергьанасе кӀал биччазе суннатаб буго, тӀаде вачӀарав гъов гьобол живго жиндаго кваназе нечолев вугонани. Цо чӀагояб мисалалъун бицина. Къелеса ГӀусман-хӀажияс абуна, жал бакълъухъе щванила, бакълъа кӀудиясухъе, къуддиса сирругьу, жидеда кӀудияв кӀал ккун ватанила. Гъос цебе тӀагӀамги лъун, ниж тӀаде щварал гьалбал, ниж дов кӀал ккун вугев довги устарги. ТӀаде щварал ниж цебе тӀагӀамги лъун, цо кваназе кӀоларого, цо ничалъ къабуллъуларого ругел заманалъ, нижелъ бугеб ничги бихьун, кӀудияс кӀал биччазе бащдаб сагӀат хутӀун букӀанила как ахӀизе маркӀачӀул. КӀал биччанила кӀудияс. Гьедин биччазе суннатабги буго. Гьеб буго цо мисалха, цо хӀал. КӀиабилеб хӀал букӀуна гӀаксалда, масалалъе, пуланав чияс тӀаде ахӀун вуго гьоболлъун пуланав чи. Гъов рукъалъул бетӀергьан кӀал биччан вуго, ав тӀаде ахӀарав чи кӀал ккун вуго. БатӀалъи гьечӀо, берталъе ахӀарав вукӀа, цинги магӀулдалде ахӀарав вукӀа, киве ахӀарав ватананигиха. Гьебмехалъ гьав тӀаде ахӀарав гьоболасул кӀал ккунги вукӀун, дов рукъалъул бетӀергьанасда дуца кӀал биччангутӀи, мун кванангутӀи захӀмалъизехъин бугонани, яги гъолда жанисан цоги батӀи-батӀиял цо мекъал пикраби дов рукъалъул бетӀергьанасул бижизехъин бугонани, гьебмехалъги кӀал биччазе буго суннатаб. Цо хӀадисалда буго, Байгьакъияс жиб бицараб, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щванила гьоболлъухъ пуланав чиясухъе, пуланав сахӀабиясухъе. Цадахъ асда гьалмагъги вукӀанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже дов гьалмагъ кӀал ккун вугелъулха асул, ас кӀал биччачӀила, гъос абунила: «إني صائم», дун кӀал ккун вугин абун, гъос тӀагӀам цебе лъураб мехалъ. Гьеб мехалъ аварагас гъосда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يتكلف لك أخوك المسلم وتقول إني صائم». Дур диналъул вацас дуе гӀололъун захӀмалъи тӀадеги бачун, дуе гьоболлъи гьабизе тӀагӀамги хӀадурун буго, дуца абулеб бугила жо кӀал ккун вугин абун. Абулеб аварагас гъосда, гъосе гъо кантӀизабун, гъосе замечание гьабун. Хадуги абулеб буго: «أفطر ثم اقض يوما مكانه». КӀал биччай дуца. Гьелъул бакӀалда цинги цоги къоялъ кӀалги бецӀе. Ай, гӀалимзабаз алъие шархӀ гьабулеб буго: «إن شئت», дуе бокьананиха абун. Дуе бокьани кӀалги бецӀе, нуж жакъа кӀал биччай. Нилъеда гьалдасан бичӀчӀулеб буго гьадинаб жоха, диналъул вацал, хириял бусурбаби. Нилъер диналъ кьунги кӀвар гьабе, кӀвар пикру гьабе гӀадамазда гьоркьоб ахӀвал-хӀал лъикӀлъизе. Суннатаб бугонанигицин гӀамал хвезабизе тӀамулеб буго диналъ, лъикӀаблъун бихьизабулеб буго хвезабизе, нилъеда гьоркьоб хӀал лъикӀлъизе букӀине. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.